My people, my people. Hey, hey. See targeting. See targeting, oh. They just dey target May. Make she comot travel. They has been praying. Say which day May go travel. So that they can take over. Can you imagine? My people, can you imagine that the plan of Yo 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 and Judy Ekwensu, they have been praying for May Edochie to travel since. They were waiting, oh, they were waiting patiently for May to travel. Immediately May travel, poi, they kick in. They kick in. First of all, na Pete Edochie with the kiss men, na him come. I don't know what they come do, but May quickly call Okozie. That one come and said no. As May not there, I no fit do anything, I go go. If May come, I go take a permission to do whatever I want do. And he no go allow una do something for here. So na so they take go. Now, they think say they'll just see clean and come back again like that. Come take over. Hey God. Invasion. Now they say Judy Austin and you did today. Invasion. Nobody dey house. They just dey find everything by all means to take over that Ajah mansion. They dey do everything by their power to take over. I am telling you, everything wey go enter their hand, they take over that house and they do. They don do juju. They don go everywhere, especially Judy Austin. Let's be honest here, oh. You will not even care. You, ma care about house property. The person wey dey actually care is, the person wey dey actually care when he want that house like today, tomorrow, is Judy Ekwensu. Na that house matter just dey bother. That house matter not even dey worry Yo Yo Yo. E no even concern Yo Yo Yo. You don't even care whether somebody dey carry the house or not. She no care. Even this money so, wey dem dey lavish up and down, is Judy Ekwensu. All her family, na she dey take care of everybody. Wetin you go dey do, go dey push you, go and get it. Take it from your father. Take from your mother. Call your brother. Collect from your friend. Collect, collect. Take it from here. They just dey collect. They just dey take. As they take, they carry give am. As they take, they transfer am for your account. As they transfer am for account, start, oh yeah. She dey, una tell you, Judy Ekwensu don't know. Some people dey ask, say, who dey use who? Now, if I ask you that question, wetin you go answer? Who dey use who? Is it you using Judy or Judy using you? Who dey use you? Very simple question. If they ask you now, say, out of these people, who dey use who? You go see am clear. As the matter dey go now, Judy Ekwensu dey go, the guy, the amosu, na him dey use you. Now look at the plan wey she take come out this morning. See the plan wey she take come out. They invaded me house. Invaded. She wan take over with suitcase and boxes. E dey tell me, "Oh, this is your house. If police wan arrest you, make they arrest you. If they wan kpai you, make they kpai you. This is your house. You need to take over his house. Enough is enough." They invaded that house this morning and burst in. Say they no go comot. Because of instruction wey May put, don touch you. Because of his health condition, you want the security. Don't ever lay your hand on that man. Make una no beat am, make una no touch am o. Somebody go kpai am for una head o. E dey wonder every day. Don't touch that man o. Yul Edochie and Judy Austin don invade that house. They don take am. Like say na their father property. May Edochie dey try to resolve AY matter and him wife matter. That one still dey ground. I see one man come out. E dey tell AY, "Ntọọ gị, ntọọ gị." I say, "Ah, ntọọ gị. No be you dey carry me dey travel up and down? Wetin you do to somebody else wife, somebody go do am to you." My people, Judy Austin and a family member, they don invade Yul Edochie's house. May Edochie's house for Lagos. Na security call me, say, "Hey, come o." He say, "Wetin?" Judy Austin, he don pack come o. Immediately, they discharge am for hospital. He take next available flight with the children. They don invade your house. They have taken over. The whole Moghalu family book an appointment to meet there. Na I say that one say, "No worry. Call the legal team, they know what to do." Even though Judy Austin no dey there, send him own sister to represent am. For house wey you no build, you no dey shame. House wey no be your own. Judy Austin cannot be there in spirit. He go send his sister Augusta to follow you to go represent am. Say, "Na me be Judy Austin senior sister. So I am following you to drag for a property. And I want to dey stay for here. Una no go fit pursue me, pursue you, comot for your house wey you build like that." So na Judy Austin family now, na e dey fight for you now. Since the Edochie cannot claim it back, Judy Austin and the family, they want to claim the property of you back for you. Now the man come say, "Really?" He said, "Yes." He said, "No problem. That trouble wey una dey find, I go give una trouble." May say, "No worry. They're too small." So Judy Austin and the family and you want to invade my house. They want take am. You see this house wey you and Judy dey cry for? Una can never, never, never have it. She make it clear. Una no fit get am. Come rain, come shine. Una no go fit get am. So make una stop to dey waste una time. Earlier the better una realize it. Far. May Edochie dey battle him own for that side. Una dey say attack different, different type. We go give am. E never do now. They use any time wey May travel, these people are doing everything to take over. They will be praying for May to leave. May comot, na business e go. Una dey here dey cry for property. Oh God. What kind of people una be? What kind of woman be are you? Woman like your mate dey hustle to put food for table for your family. Your own na to invade compound, to invade house. You should be ashamed of yourself. My people, trust me now. Trust me. She don throw them. Imagine Judy Austin see tattoo. Come. Cause e dey fight for house. But make una share this video for me. Winch no dey cross water. You no fit do am anything for China. E pass them. They come think wetin they go do. They say they go take over house. Then una follow me share this video, like and comment, and I'll see you on my next video. Thank you and God bless you all. Bye.